Nice to meet you. Nice to meet you. Moi content rencontrer ou. Moi content rencontrer ou. How did you know? How did you know? Qui jan ou te fait connaître? Qui jan ou te fait connaître? Sorry to bother you. Sorry to bother you. Excusez-moi si me déranger ou. Excusez-moi si me déranger ou. It doesn't matter. It doesn't matter. Ça pas fait rien. Ça pas fait rien. I'll call you back. I'll call you back. M'a tourné relé ou. M'a tourné relé ou. Way to go. Way to go. Bon travail. Bon travail. Keep it up. Keep it up. Continuez faire bon travail. Continuez faire bon travail. Are you not? Are you not? Est-ce que ou fou? Est-ce que ou fou? Take your time. Take your time. Pointant. Possession. Pointant. Possession. Thanks in advance. Thanks in advance. Merci d'avance. Merci d'avance. I got it. I got it. Moi comprendre. Moi comprendre. Oui. Oui. Qui côté nous te là? Qui côté nous te là? I have no idea. I have no idea. Moi pas comprendre. Moi pas gain aucune idée. Moi pas comprendre. Moi pas gain aucune idée. You know. You know. Ou connaît. Ou connaît. No way. No way. M'paka kwe sa. M'paka kwe sa. What do you do? What do you do? Qui sa wap fait? Qui travail ou fait? Qui sa wap fait? Qui travail ou fait? How is it going? How is it going? Comment bagay yo ye? Ça te passe? Comment bagay yo ye? Ça te passe? I screwed up. I screwed up. Moi te fait yon erreur. Moi te fait yon erreur. I'll text you. I'll text you. Moi pral text ou. Moi pral écrit ou. Moi pral text you. Moi pral écrit ou. She is good at speaking English. She is good at speaking English. Li bon nan parler anglais. Li bon nan parler anglais. Ou bien on capable dire tout mademoiselle, okay? The pain is getting worse. The pain is getting worse. Douleur vin pi mal. Douleur vin pi mal. When does it end? When does it end? Qu'il est la fini? Qu'il est la fini? Did you have a good time? Did you have a good time? Est-ce que vous t'es passé un bon moment? Est-ce que vous t'es passé un bon moment? I don't agree. I don't agree. Moi pas d'accord. Moi pas d'accord. Take care.
Take care. Prends soin tête ou. Fais prudent. Prends soin tête ou. Fais prudent. I saw him jump. I saw him jump. Mwen te wel ap sote. Mwen te wel ap sote.